Police lapen MVI atum pen kaike amata kethan kepare ponver kangri kangkrang pen gari vekri. Gari kevek pacharri pu kehangkong aphi ta monit atum arju amatsi dorde. Bangso kangri kangkrang pen gari kevek kepachar ajok kedamtang Chiti niphai 11 arni humni gari kachetong amat ingje thang anpinlo. Lasonsi Bokajan Police Station angkang National Highway 39 atovar along patuve ajo apor ahir ingtangrak pen Swift Dzire lapen Bolero kachetong abirta longdun. Birta kelongdun ateng ke patuve ajo porphai 11 apor malom ihum Swift Dzire AS09H 2324 Amrajan pen Dimapur anatthu kedambom ahut anung anatthu pen ihum Bolero kelok kechat thektik nangkevek ajok anung pen kepatongdunde amat tovar pen suiphitsi thengpi arong along ahir ingtangrak pen tongdamlo. Bonta kopai keme ajok monit atum abangke hangthelang. Seta humni agari ta penang an hingnolo. Jasemet Dzire abang penang hingno ponlo. Halapu Bokajan Police atum pen birta alongsi adim along paledunlo. Lapen humni agari ta cheparideng ponsi Bokajan Police Station along an ponsi biponkok. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.